Рог промышленность экономикӕйы цӕджындзтӕй иу къабазы райрӕзтыл Сергей Меняйло ныхас кодта республикӕйы рог промышленности раззагдӕр куыстуӕтты разамонджытимӕ. Цавӕр мадзӕлтты руаджы ис Уӕрӕсейы базарадмӕ рацӕуӕн? Рӕстӕгмӕйы бынат республикон эндокринологон диспансер ныр кусдзӕн Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндоны. Йӕ бӕстыхайы та уал ын исдзысты ковидӕй рынчынты эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй. 100 ног лифты фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты. Кӕд аивдзӕн уавӕр ӕмӕ уӕллаг уӕладзгуыты цӕрджытӕ кӕд цӕудзысты ӕдӕрсгӕйӕ сӕ фатертӕм? Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы рог промышленности разамонджытимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой республикӕйы куыстуӕтты аст сӕргълӕууӕджы. Ӕрдзырдтой ацы къабазы иумӕйаг уавӕрыл, райхалинаг фарстатыл ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ загътой фидӕны райрӕзты фӕдыл. Ныхас ма цыд бынӕттон хойрӕгты кондад Уӕрӕсейы базарадмӕ рахӕссыныл. Уыимӕ ма номенклатурӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл, стӕй цы хойрӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон абон цас ахсджиаг сты, уый сбӕлвырд кӕныныл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъӕуы алы амалхъом адӕймаджы дӕр бацӕттӕ кӕнын райрӕзты проект. Хъӕуы ӕркӕсын куыстуӕттӕм фӕкӕсыны фадӕттӕм. Мы сейчас делаем, в принципе, уже скомпоновали. Да, мы я подключил, попросил, точнее, соответствующие институты федерального уровня. Да, значит, сделать документ, где скомпонованы все меры поддержки, которые сегодня существуют в Российской Федерации, начиная от федеральных, заканчивая возможными региональными мерами поддержки. Мы можем попытаться, и сейчас такая как бы работа идет, да, сконцентрировать все возможные меры поддержки, да, в одном инструменте. Туристтӕн ӕмбӕлгӕ ӕмӕ ӕдас уавӕртӕ аразын, бакусын ног маршруттыл, стӕй инфраструктурӕ банывыл кӕныныл Цӕгат Ирыстоны туристон къабазы фарстатыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕрныхас кодта туризмы комитеты сӕрдар Хъодзаты Зауырбегимӕ. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй республикӕйы туристон маршруттӕ хъӕуы ногӕй рацаразын, ӕвӕстиатӕй та бакусын фӕндӕгтыл туристтӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ саразыныл. Ома хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕндӕр хъӕугӕ лӕггӕдтӕ исынӕн фадӕттӕ. Республикӕйы ацы къабазы райрӕзтӕн ис стыр фидӕн. Сергей Меняйло ма бахаста иумӕйаг туристон билет саразыны хъӕппӕрис. Уый руаджы туристтӕн кӕм бахъӕуа, уым ӕххуыс ӕмӕ лӕггад кӕндзысты, цалынмӕ Ирыстоны йӕ фӕллад уадза, уӕдмӕ. Профилон комитеты разамонӕгӕн бахӕс кодтой, цӕмӕй ацы фарстатӕ хаст ӕрцӕуой туризмы райрӕзты республикон программӕмӕ. Уый та ӕххуыс уыдзӕн инфраструктурӕ саразынӕн ӕмӕ инвестицион гӕнӕнтӕ ссарынӕн, ома лӕггӕдты къабазы райрӕзт, фысымуӕтты арӕзтад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныхас ма кодтой национ проект «Туризм и индустрия гостеприимства» ӕххӕст кӕныныл дӕр кусдзӕн 2030 азмӕ. Ацы проект хорзыл банымадта бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йе руаджы уыдзӕн баххуыс кӕнӕн туризмы къабазы цы амалхъом адӕм архайынц, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн селекцион валер кӕсагдарыны центр. Уый уыдзӕн Цӕгат Кавказы регионты стырдӕр центртӕй иу. Пайда дзы кӕндзысты нырыккон технологитӕй. Объекты арӕзтадӕн республикӕ цӕттӕ у зӕххы хай радих кӕнынмӕ. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Елена Фастоваимӕ фембӕлды рӕстӕг. Видеобастдзинады фӕрцы арӕзт конференцийы ма архайдта кӕсагдарыны федералон агентады разамонӕджы хӕдивӕг Василий Соколов. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ фидӕны арӕзтадыл мадзӕлттыл. Василий Соколовы ныхӕстӕм гӕсгӕ амалхъом адӕмы инвестицитӕ бахъахъхъӕнынӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Ахсджиаг у, цӕмӕй кӕсагдарӕн хӕдзарадты цур промышленнон куыстуӕттӕ арӕзт ма цӕуой. Бакусын хъӕудзӕн фӕндаггон картӕйыл дӕр. Кӕсагдарыны центрты рӕзтыл архайдзысты къӕпхӕнгай сӕрмагонд программӕ уыдзӕн инвестициты фӕдыл республикон советы бӕрны. Племенной центр в области индустриальной аквакультуры нам здесь необходим. Что на сегодняшний момент сделано? Заключен договор с НИИ НИРХ на разработку программы развития рыболовства. Земельный участок, на который должен будет строиться, значит, мы его найдем, он будет определен на основании программы, разработанной НИИ КАСП НИРХ. Вот мы, значит, на осенней сессии примем все необходимые законодательные нормативно-правовые базы в республике, значит, для поддержки рыболовных хозяйств и на закупку там кормов для рыбы. Такая разработка нормативно-правовой базы сегодня идет. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн дзулфыцджыты цӕдис. Уыцы фарстайыл дзырдтой хъӕууон хӕдзарады министрады ӕмбырды. Уӕрӕсейы дзулфыцджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ ссыдысты Мӕскуыйӕ, цӕмӕй бынӕттон куыстуӕтты архайд хуыздӕр базоной. Дзулфыцӕн компаниты санитарон уавӕр ӕмӕ технологитӕй разыйӕ баззадысты. Ӕмбырды цӕгатирыстойнаг дзулфыцджытӕ радзырдтой, цы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕры сӕ размӕ ӕмӕ куыд кусынц райхалинаг фарстатыл, уый. Мадзалы фӕстӕ сарӕзтой документ, бӕлвырддӕр ӕм ӕркӕсдзысты Мӕскуыйы. Республикӕйы дзулфыцджыты цӕдис куы фӕзына, уӕд йӕ сӕрдар федералон ӕмвӕзадыл хъахъхъӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны дзулфыцӕн компаниты бартӕ. В регионах цена хлеба всегда сдерживалась, всегда являлся политическим продуктом. И мы фактически сегодня пожинаем плоды того, что продукт, конечно, сдерживался по ценам, а все сырье, составляющее хлеба, которое там есть, оно не сдерживалось. И произошла история, самая трагичная в нашей пищевой индустрии, когда единственная отрасль, хлебопекарная промышленность, имеет самые низкие заработные платы, самый большой износ оборудования. Все это компенсируется в конечном итоге политическим решением о сдерживании хлеба. И сегодня практически вся страна находится в такой ситуации. От регионов должны это донести до федерального центра. Ӕрдзы хӕрзхъӕд уавӕр ӕмӕ цӕрӕнуат балхӕныны фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын, ууыл дзырдтой президиум советы ӕмбырды. Парламентаритӕ се ргом аздӕхтой цӕрӕнуӕтты ӕргътӕм ӕмӕ экологийы уавӕрмӕ. Ипотекӕйы кредитты ӕргътыл фӕстаг рӕстӕг зынгӕ бафтыд, уымӕ гӕсгӕ бӕрнон кусджытӕ рахастой цалдӕр уынаффӕйы. Ӕххӕст сӕ кӕндзысты президенты ныстуанмӕ гӕсгӕ. Говорилось о том, что вот эти программы льготного ипотечного кредитования привели к тому, что увеличилось жилищное строительство в целом по стране. Наверное, это так, с этим трудно спорить, но могу на примере нашего субъекта, да и коллеги говорили об этом же, увеличилась стоимость одного квадратного метра, а доходы населения не увеличились. И это проблема. И, наверное, основная задача – это соединить интересы банка, который, конечно, хочет получить прибыль, застройщика, который, само собой, разумеется, хочет заработать. Но самое главное – интересы человека, интересы семьи, потому что основная задача всех этих программ заключается прежде всего в том, чтобы обеспечить жильем население, чтобы обеспечить жильем определенные группы населения. Конечно, проблема есть, я думаю, она комплексно должна решаться. Будет принята конкретная резолюция, решение по данному заседанию Совета. И все те предложения, которые прозвучали, они войдут туда. Важно одно, и самое главное, сделать так, чтобы льготное ипотечное кредитование, во-первых, было не краткосрочным, а долгосрочным, а во-вторых, чтобы эта программа была доступна. Бирӕ азты ӕвӕлладӕй кӕй фӕкуыста ӕмӕ промышленносты къабазмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй схорзӕхджын кодтой Ӕрӕфы районы хуыйӕн фабрикӕйы директор Таухъазахты Ирбеджы. Кады гӕххӕтт ын саккаг кодтой Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министр Денис Мантуровы номӕй. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, Ӕрӕфы районы ацы фабрикӕ кусы 50 азы дӕргъы. Хуыйынц алыхуызон къабӕзты кусджытӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, куыстуаты фыдӕбон кӕны 100 адӕймаджы. Арфӕ кӕнун, ке банимадтайтӕ ма ке райарфӕ кодтайтӕ мӕнӕ ачи уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕн ма мӕ хъиамӕтӕн. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, что е айдагъ мӕн нӕ, фал не гас коллективи хъиамӕтӕн бӕрӕггӕнӕн ӕй. Ечи бӕрзонд грамота. Ма Еума хатт арфӕ кӕнун и нӕ министрӕн дӕр, и нӕ хецауадӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 580 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг 261 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 61 адӕймаджы, уыдонӕй 10 реанимацийы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 400 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 204-мӕ. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 14-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 15 сывӕллоны ӕмӕ хистӕр кары цыппар адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕр адӕймагмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны ныртӕккӕ ис 18 адӕймаджы. Ног низ дзы рабӕрӕг кодтой авд пациентмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 18506 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх сты 16998-ӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ацы суткӕмӕ коронавирус ма рабӕрӕг кодтой 54 адӕймагмӕ. Цӕгат Кавказ Энергойы кусджытӕ скодтой коронавирусы ныхмӕ прививкӕтӕ. Вакцинӕйы фыццаг хай конд ӕрцыд 40 адӕймагӕн, дыууын иу боны фӕстӕ сын скӕндзысты дыккаг хай. Прививкӕ сын скодта Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы мобилон къорд. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, прививкӕ скӕнӕн ис рагагъоммӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ та поликлиникӕйы курдиат ныууадзгӕйӕ. Процедурӕйы размӕ хъӕуы дохтыртӕн хи равдисын. Вакцинацию прошли 40 сотрудников. Прививкӕйы фыццаг хай 40 адӕймагӕн скодтам. Процедурӕйы размӕ сӕм ӕркаст дохтыр, сбӕрӕг сын кодта сӕ буары тӕвд, сатураци, артериалон ӕлхъывдад ӕмӕ рӕуджыты куыст. Ныртӕккӕ сӕхи ӕнкъарынц хорз. Республикон эндокринологон диспансеры дохтыртӕ рӕстӕгмӕ кусынц ӕндӕр ран. Пациентты исынц Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндоны Дзержинскийы номыл уынджы. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд, эпидемиологон уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй. Эндокринологон диспансеры бӕстыхай та ныридӕгӕн цӕттӕ у ковидӕй рынчынтӕн. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндонмӕ аластой диспансеры ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕ, сифтонг кодтой лаборатори дӕр. Архайы дзы стационар, ныридӕгӕн дзы ис 70 пациенты. Арӕндоны дохтырты та уал рӕстӕгмӕ раивтой, Томайы-фырты уынджы цы бӕстыхай ис, уырдӕм. Эндокринологон диспансеры та цӕттӕ кӕнынц 120 бынаты ковидӕй рынчынтӕн. Уважаемые пациенты. Нӕ пациенттӕн хъусын кӕнӕм, кӕй стӕм Дзержинскийы номыл уынджы арӕндоны. Ацы бӕстыхай се ппӕт дӕр зонынц, ивгъуыд зымӕг дӕр ма дзы куыстам, нӕ телефоны номыр дӕр нӕ аивта. Нӕ пациенттӕн рӕстӕгмӕ лӕггад кӕндзыстӕм ам. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уыд ӕхсӕнадон ӕмбырд. Ныхас кодтой бирӕфункционалон спортивон центрты арӕзтадыл. Ног объект фӕзындзӕн Джызӕлмӕ фӕндагыл, уыдзӕн дзы дыууӕ футболон ӕмӕ ихылбырӕн нырыккон фӕзтӕ. Футболон фӕзтӕй иу уыдзӕн гом арвы бын, уымӕй уӕлдай волейболӕй ӕмӕ баскетболӕй хъазӕн фӕзуӕттӕ. Рог атлетикӕйӕ архайынӕн дзы сараздзысты згъорӕн фӕндӕгтӕ. Проект ӕххӕст кӕндзысты инвесторты руаджы. То, что касается самого объекта, здесь у меня в принципе по размещению вопросов нету. Есть единственная просьба к администрации уточнить, насколько я знаю, там проект планировки разрабатывается на всю вот эту, да, территорию, которая идет от Хадарцева сюда, лишь бы она четко села, допустим, этот объект вписался именно в этот проект планировки, да, чтобы это все в целом, в комплексе, там где-то будет и жилая застройка, там и спортивные еще объекты, вот то, что сейчас говорили о том, что там арена спортивная собирается, стадион, возможно, будет в перспективе в ближайшее время. Поэтому все это, чтобы в комплексе, если чтобы это все работало, это у меня просьба к администрации. Лифтытимӕ баст зындзинӕдтӕ горӕты цӕрджытӕй бирӕтӕн сты зонгӕ. Ӕдасӕй дзы спайда кӕнӕн цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты нӕй, ахӕмтӕ бирӕ сты. Сӕ уавӕр хуыздӕртӕй нӕу. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Дзиуаты Алыксандр фехъусын кодта ӕхсызгон хабар. Йӕ хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕу баивдзысты 100 лифты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы Московская сосайыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ис 130 фатеры. Самадтой сӕ дӕс азы размӕ. Уӕд дзы райдыдтой аразын лифттӕ дӕр. Фӕлӕ дзы абонмӕ дӕр ис ӕрмӕст шахтӕтӕ. Алы уӕладзыгыл дӕр сты гипсокартонӕй ӕхгӕд цӕрджытӕн сӕхи хъарутӕй. Уӕддӕр сывӕллӕттӕн ам ӕдас нӕу. Хӕдзар у авдуӕладзыгон. Уый та у дыууын метры бӕрзӕндӕй фылдӕр. Уӕдӕ ацӕргӕ адӕм дӕр ам бирӕ ис. Зӕгъӕм, Къубалты Валерий авд азы дӕргъы ӕхсӕзӕм уӕладзыгмӕ схизы къахӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ уӕлӕмӕ схизгӕйӕ уӕлдай хатт фатерӕй рацӕуын дӕр нал фӕфӕнды. Ӕхсӕзӕм уӕладзыджы цӕрын ӕмӕ дыууӕрдӕм иу хатт не рцӕуӕм, уый тыххӕй мӕ зын у дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ цӕуын. Сывӕллӕттӕ айразмӕ та лифты шахтӕтӕ уыдысты бынтондӕр гом. Цалынмӕ нӕ загътам сын, мӕ сӕ сыхгӕдтой. Сывӕллӕттӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Доваторы уынджы ацы хӕдзары та лифт ис, фӕлӕ уымӕй сӕ уавӕр Московская сосайы цӕрджытӕй бирӕ ӕдасдӕр нӕу. Хӕдзар самадтой дыууын аст азы размӕ. Цы лифт дзы сывӕрдтой, уый ног нӕ уыд. Цӕрджытӕ йӕм сӕхи тыхтӕй зилынц, скодтой йын экспертизӕ дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы пайда кӕнын у адӕмӕн тӕссаг. Цӕрджытӕ уый сӕхиуыл дӕр банкъардтой. У нас девочка, она Цалдӕр азы размӕ дӕсӕм уӕладзыджы цӕрӕг лифтмӕ куыддӕр бахызт, афтӕ тростӕй иу аскъуыд ӕмӕ иннӕйыл ӕрцауындзӕг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ лифтмӕ бахизын нал уӕнды. Дӕсӕм уӕладзыгмӕ схизы къахӕй. Ныр цӕрджыты риссаг фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн. Республикӕйы бирӕфатерон хӕдзӕртты раивдзысты 100 лифты. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Хъӕрӕсейы механикон заводы хицау Дзиуаты Алыксандрмӕ. Уыцы хъуыддаг Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг фехъусын кодта Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уӕд уайтагъд бацӕттӕ кодтой лифттӕ цауддӕр цы хӕдзӕртты сты, уыдоны номхыгъд. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис бирӕ адрестӕ, кӕцыты ивын хъӕуы лифтытӕ. Фӕлӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нын уыцы ныфс нӕ ис, ӕмӕ уыцы лифтытӕ ивд ӕрцӕудзысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕм сулӕфдзысты ӕнӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ чи цӕры, абоны бон тыхсгӕ чи кӕны, уыдон сулӕфдзысты. Номхыгъдмӕ цы хӕдзӕрттӕ бахастой, уыдон бабӕрӕг кодтой специалисттӕ. Алы лифты уавӕр дӕр сбӕлвырд кодтой. Ныртӕккӕ кусынц хицауадимӕ бадзырд бафыссыныл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нарты кадджытӕ ныр бакӕсӕн уыдзӕн персайнаг ӕвзагыл. Тӕлмацгонд экземпляртӕ равӕрдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон фӕсарӕйнаг литературӕйы чиныгдоны. Видеобастдзинады фӕрцы презентацийы архайдтой Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны наукӕйы минӕвӕрттӕ, уыимӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Ирон адӕмы зонды суадон ӕмӕ цардайдӕн. 500 экземплярӕй Нарты кадджытӕ ныр уыдзӕн бакӕсӕн персайнаг ӕвзагыл. Йӕ тӕлмацыл иумӕйагӕй бакуыстой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Ираны ахуыргӕндтӕ. Адӕмы размӕ рахастой Мӕскуыйы фӕсарӕйнаг литературӕйы ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон библиотекӕйы. Мадзал кадджын уавӕры байгом кодтой Пысылмон Республикӕ Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Казем Джалали ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Джанайты Барис. Иран и Республику Северная Осетия, Алания связывает большая история, у нас очень много общего, у нас одна языковая группа и множество схожего у наших народов имеется. Я хотел бы отметить, что несколько лет назад в рамках большой конференции «Иран-Северный Кавказ», которая проходила на территории нашей республики, было достигнуто очень много договоренностей, соглашений. Это в области бизнеса, в области туризма, в области культуры, спорта, образования. Джанайты Барис 400 чиныджы балӕвар кодта Пысылмон республикӕйӕн. Уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. 100 чиныджы та рахай кодта ирайнаг ӕвзагзонынад Ирыстоны парахат кӕнынӕн. Пысылмон республикӕйы минӕвар раарфӕ кодта, чиныгыл чи бакуыста, уыдонӕн. Это на самом деле мифология, это эпос, эпос, и это выражение эпосов и мифов, существующих в Северной Осетии. И мы знакомы с этим явлением. И вы знаете, что в персидской культуре и литературе у нас есть Шахнаме, книга царей. И там тоже есть эпосы, и они определяются, что за эпос. И там на самом деле есть превращается в некую человеческую и социальную ценность. Чиныджы рауагъды фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы уыд фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирайнаг культурӕ ӕмӕ фарси ӕвзаджы зонынады бӕстыхайы. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министр хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Цуциты Аслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Пысылмон республикӕйы ахуырадон-культурон бастдзинӕдтӕ фӕстаг рӕстӕг ӕнтыстджынӕй рӕзынц. Достаточно большая, непростая, интересная работа была проведена. С иранской стороны потрудились два переводчика, которые переводили. С нашей стороны были подобраны тексты, самые интересные, самые важные для понимания нартовского эпоса. В течение нескольких лет последних довольно интересные гуманитарные контакты имеются с Ираном, с научными, образовательными учреждениями Ирана. И вот это очередной такой шаг в развитии вот этих интересных культурных, гуманитарных контактов с Ираном. Официалон хайы фӕстӕ библиотекӕйы ирайнаг традицион музыкалон къорд Аин уазджыты базонгӕ кодта сӕ националон культурӕимӕ. Республикӕйы цы паддзахадон программӕ ирон адӕмы националон культурӕйы райрӕзтыл кусынц, уымӕ гӕсгӕ фидӕны фӕнд кӕнынц ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнын кадӕг Шахнаме. Иранимӕ академикон бастдзинӕдты райрӕзтыл архайы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Университеты наукон куысты проректор Туаты Берта адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, абон ӕмгуыст кӕй кӕнынц Аламе Табатабайы номыл ӕмӕ Тегераны университеттимӕ. Ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕдзух кӕрӕдзимӕ ӕрвитынц студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты. Калоты Дзерассӕ, Хъараты Маринӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрдыгон рӕстӕг рӕвдауӕндӕттӕн сӕ фылдӕры фӕцӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Зӕгъӕм, Алагиры районы дыууын иу рӕвдауӕндонӕй цалцӕг кӕнынц 16. Хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой радхӕссӕг къордтӕ. Нӕ уацхӕссӕг абалц кодта Алагиры районмӕ ӕмӕ федта сабитӕ ныр кӕм ӕмӕ цы уавӕрты вӕййынц, уый. Алагиры районы ацы сӕрд цалцӕггонд цӕуынц скъолайы агъоммӕйы уагдӕттӕй бирӕтӕ. Уый тыххӕй сывӕллӕтты ракодтой ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕм. Уыдонӕй иу Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндон. Магкаты Ритӕ у йӕ разамонӕг, куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы бынат бирӕ, хъомылгӕнджытӕ фаг. Кӕд ӕмӕ дзы раздӕр дӕс къорды уыд, уӕд ма сӕм ныр бафтыд дыууӕ. Цӕуынц сывӕллӕттӕ Дзуарыхъӕуӕй, бирӕгъзӕнгӕй, Црауӕй, уым рӕвдауӕндӕттӕ ӕхгӕд сты ныртӕккӕ. Мӕнӕ уырдыгӕй сӕ сӕ ныййарджытӕ ӕрбакодтой. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ис дзы дыууӕаздзыдӕй байдайынмӕ, авдаздзыдтӕ. Иумӕ ӕнӕзонгӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, фӕлӕ абоны онг цыппар боны йеддӕмӕ нӕма рацыди, фӕлӕ абоны онг афтӕ кӕрӕдзийы бауарзтой, ис зӕгъӕн. Алагиры ӕвдӕм рӕвдауӕндоны суазӕг кодта 15 сабийы. Ракодтой сӕ Црау, Дзуарыхъӕу ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнгӕй. Уым цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фыццӕгӕм июлы. Хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццӕгты сывӕллӕттӕ зынтӕй ахуыр кодтой ног уавӕртӕм, фӕлӕ ныр ног бынат бауарзтой. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ радхӕссӕг къордтӕ сарӕзтой Алагиры ӕндӕр рӕвдауӕндӕтты дӕр. Это в основном по Сарӕзтой радхӕссӕн къордтӕ, сӕ фылдӕр сты Алагиры рӕвдауӕндӕттӕй иу цӕуы хъармгӕнӕн системӕйы бындурон цалцӕг, иннӕты мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты, уыдонӕй балхӕдтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй Алагиры районы ис дыууын иу рӕвдауӕндоны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц 16-ы. Фондз рӕвдауӕндоны та ӕрбынат сты иннӕ сабитӕ. Ӕрвыст ӕрцыдысты ныййарджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ, ома кӕмӕн куыд ӕввахсдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн, афтӕ. Пелиты Сабинӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нацпроект Ахуырады федералон программӕйы фӕлгӕты Ӕрыдоны аграрон-технологон ӕмӕ Елхотты бирӕпрофилон колледжты ифтонг кӕнынц ног ӕрмадзтӕй. 80 милуан сомӕн грант дыууӕ ахуыргӕнӕндоны адих кодтой кӕрӕдзи хсӕн. Ног лабораторитӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ цы уавӕрты сты, уый федтой ме мкусджытӕ. Елхоты бирӕпрофилон колледжы ӕххӕст кӕнынц федералон грант. Ног ахуыры азмӕ дзы фӕзындзӕн аст нырыккон ӕрмадзы. Хи хъарутӕй колледжы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц лабораторитӕ хӕринаггӕнджытӕн, адджинаггӕнджытӕн, дзулфыцджытӕн ӕмӕ ма ахорӕн цехӕн. Нӕхи хардзӕй ӕмӕ ма нын республикӕ цы фӕрӕзтӕ рахай кодта, стӕй кондады руаджы цы бакуыстам, уый фӕрӕзтӕ баиу кодтам ӕмӕ сарӕзтам мӕнӕ ацы лабораторитӕ. Елхоты бирӕпрофилон колледж ныр грант райста дыккаг хатт. Фарон ӕхцайы фӕрӕзтӕй самал кодтой сӕрмагонд техникӕ, трактортӕ ӕмӕ КАМАЗтӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтой хъармгӕнӕнтӕ. Ацы аз та грант райстой 44 милуанмӕ 500 мин сомӕн. Два КАМАЗа. Дыууӕ КАМАЗы ӕмӕ скалодром райстам. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сӕм бафтаудзыстӕм цыппар рог хӕдтулгӕйы. Ахуыр кӕндзыстӕм категори Б шофырты. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайынвӕнд куы скодтам, уӕд ӕй зыдтам, цы нӕ хъӕуы скӕнын, цӕмӕй нӕ материалон-техникон бындур сног кӕнӕм. Уый нын куы бантыса, уӕд нӕ рауагъдонты арӕхстдзинад уыдзӕн бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Нацпроект ахуырады фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы «Развитие образования», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы уӕлахиздзау сси Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж. Ам дӕр фӕзындзӕн ног лабораторитӕ. Аст ӕрмадзӕй ӕхсӕз цалцӕггонд ӕрцыдысты. Рады лӕууынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусӕн ӕрмадз ӕмӕ ландшафтон дизайны студи. В результате реализации Проекты фӕрцы нӕ колледжы фӕзындзӕн аст ног ӕрмадзы. Дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Квалификаци исгӕйӕ студентты ахуырадон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕхсӕз компетенцимӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куысттӕ баххӕст кодтам 90% онг. Дыууӕ бӕстыхаймӕ ма хъӕудзӕн базилын. Райдайдзыстӕм ацы мӕй сентябры райдианмӕ зӕрдӕ дарын куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты. Фидӕны ӕрмадзтӕ ӕмӕ лабораториты банывыл кодтой дондзӕуӕн ӕмӕ вентиляцион системӕтӕ, балхӕдтой хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Куыст цӕуы ӕрвылбон. Этот проект очень... Проекты ахадындзинад у стыр, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты материалон-техникон бындур рагӕй ивд нӕ уыд. Практикон зонындзинӕдтӕ исгӕйӕ та уый у стыр аипп ӕмӕ хъӕндзинад. Ныртӕккӕ куыстмӕ дӕр исынц практикон ӕгъдауӕй цӕттӕ чи у, ахӕм рауагъдонты. Проекты уӕлахиздзаутӕм кӕй бахаудыстӕм, уый нын у ӕхсызгон. Зӕрдӕ дарын, 2002 дыккӕгӕм азы нӕм куысты професситӕ кадавар кӕй нал уыдзысты, ууыл. Ахӕм егъау рацарӕзт Цӕгат Ирыстоны техникумтӕ ӕмӕ колледжты никуы цыд. Паддзахадон ӕххуысы фӕрцы студенттӕн фадат ис сӕ дӕсныйадыл ӕмбӕлгӕ уавӕрты ахуыр кӕнын. Теорийы фӕстӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты практикӕйы. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.